Samahan natin si Martela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Martela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Martela. Mga tugang, good morning po sa Sainto ka boss. Welcome sa iyong programa. Aramon niya itong kanyang pungal daw na iniinin Martes. Petsa 9 na sa bulan kan Pebrero 2021. Ako po sa ng lingkod, Martela daing iba. Salit sana. Pero tiyan, inibanan mo kita hanggang alas 12 ng pagkaudto sa mga istorya. Kasabi na dyan siyempre ang mga bulos kan impormasyon na bagali sa luwas sa pagitan Mega Force Patrol sa madagot ng pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa panuan na sinapukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 3rd District, kasabay niya to si Jimmy Nasalita. Duman sa 1st District, kasabay ta si Pading Jomar Bien. Nakaprangkisa man sa Daraga area sa Banduang Sutil. Ang Tito ng Albay, Renz Luna. Andang yaan sa Albay District at sa Southern Part ka mga barangay sa Legazpi. Partner Alar Mario. Yan man sa Legazpi District, ang babaeng walang pahinga, Hans Galero, kasabay po ito yung mobile pilot, si Henry Boy Mata. Kantang yaan po sa Regional Center Site at sa Southern Part o kaya Northern Part ka mga barangay sa Legazpi. Naka-prangkisa po dyan, Renz Luna. Kami po kapos pinasaludar, minapabunin sa magmang morning. Sana po areglado ka mo. Maski medyo hard life, panagos po itang nakakatimos ng pangangipos sa Aldaw. Technical side, kasaway niya ito, June Napolis. Kantang yaan po sa DCGB Social Media Department. Sa tuyang IT, Mark Sean Madrid. Salit sa naman yan, pero malani. Kantang yaan po sa pag-iriba sa Production Assistance Center. Ang kagandaan sa South, Angel Mustaza. Siyempre si Ate Mariel yan po dyan, saka si Ate Shirley yan po sa baba. Yan si Chi, yan man. Bueno mga tugang, good morning po sa mga birthday celebrators. Happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Pirang tumbling na lang dyan. Tarawa na ni mga puso. Kumusta ang mga may malipot asin mainit na puso sa mga panahon na ini? Mga misis, rikas-rikasan taod na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Kumusta mga taga-matabay niya to sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB app, live app, at saka sa DCGB live streaming. Good morning po sa Indo, kay man kamo sa mundo. Ini po ang programang Aramon niya to sa DCGB. Cellphone number ni Papa Mar 0968-280-6261 sa Smart, 0935-339-7380 sa TMO Globe. Alright? Bueno mga tugang, dumang po sa mga kababayan, sana po okay na kamo. Di magpara Siren Hotel. Magsunod siya na sa tama. Dahil tapag-restoryahan po sa kanyan. Konto na rangkada ka mga istorya, alipod dyan sa luwa. Ready na. Hantang-handa na. Partner Alar Mario. Partner, marinaod to na. Please come in. Yes, marinaod to na partner. Suportado kan Committee on Agriculture. Digdi sa sanggunian na panlunsod kan Legazpi. Ang mga magayon na programa kan City Veterinary Office sa panginot ni Doc Manny Estipona kung paano mapadakol ang supply ni orig asin manok digdi sa satuyang palibot. Sigon kay Kagawad Jigo Obido, chairman kan committee, ang mga interesado sa pagpadakol ni mga taman ni mga native na manok asin kasabay na dyan so programang babuyang walang amoy. Pwedeng mag-inquire sa detalye kayan kay Doc Estipona yan sa City Veterinary Office. Si Doc Manny talagang porsigido sa mga programang yan
na introducer digdi sa siyudad ng Legazpi. Kan saro nagkaigwana siya ni na pa-seminar sa nagkakampirang mga residente digdi sa southern area kan Legazpi sa pagkatama ni native na manok. May mga nagkatarawa na partially. Sabi mga 200 ng siwo na i-distribuer sa nagkakapirang mga residente na interesado na wag padakulmanin na native na manok. Yung ano yan, yung mga free-range chicken. Yes. So, tabi, partner, mga gayunon yan. Darakulang manok bagayan. Ang ginagayang kanta organic. Organic pati. Bako feed bahog, kundi sa mga pati daong kibatag, titira ka yan. Oo, titok bagaan na ano ini, so batag. Yes, So, ano ini kan batag. So, tulbagan batag. Titok-tok iyan. Sisalakan ki konsana, so sapal baga. Sapal. Tigtotoka na yan kan manok. Kaya naikaipuhan ki mga feeds na mamakalon pa para mabuhay ining mga native na manok na ni. Matindi ano, may bunay ka na, may karni ka pa. Yan. Oo, Arin dang inot. Ha? Arin talagang inot. Iyan ang debating day pa natatapos ang gungun niya. Nasolve na? Nasolve na? Oo. Arin na na inot. Manok. Ano? Oo. Kung tayo magibunay, tayo magimanok. Nay, mantaso, itong arikurong, ali sa manok. So, manok. Arikurong ali sa manok. Sa arikurong, so, sa arikurong, yan. sa arikurong ka ito, produce kan manok. So, manok, ali man sa arikurong. Arin na inot. Taday, day mabibilog ang bunay kung day ka ito. Kaya nga, nasabi ko nga, inaino talaga ngaya ang manok. Bunay ngaya. Alright, so anong sabi dyan sa ano? Sabi ni Manoy Diego. Ay, si Manoy Diego, pero may supportado. Yung nag-iba pati nga niya sa mga, so duman nga niya mga binisita ninda sa Northern. Sumabuyang walang amoy. Pinadala ninda ito, tanganin na ma-promote ini sa mga interesado para detalyado, maturuan ka mo. Pasyaran nito si Doc Manny Stepona. Yan, alright. Tanganin na mamanis tayo, kita maka-istorbo sa iba. Oo. Actually, nakulang interesado kayan. Sa tuya mismo, may mga nag-arapot. Kaya minsan, bigo forward ko man na informasyon sa committee. Kaya nga niyaon man sa indang pag-agad manin kooperasyon sa mga saraw dyan, lalo sa mga barangay officials, na i-promoter ini, kitang media, may promote ini ta. Iyo man sa nilang solusyon, sa pagparamahal ko yung kan karne, magurig man o magmanok, ang importante, igwa kita ataman, magdagulang ataman, tangani na di kita magka-problema sa supply. Balik sa dating buhay takan mga panahon. Back to basic kita. Nangaya, pasensya nangaya, amigo. Anok sana? Sardinas na sa nangaya. Ay, manok sa nangaya. Today kami nakabakday. Ngayon kami nakalugsot sa bano. Yung sardinas. Pero, talagang nakulang interesado ka ni Barner. Kaya, yan, ang sabi ni Agawa Jigo, kung talagang interesado ka mo, mag-inquire lang kay Doc Manny Stepon at very open man si Doc Manny sa informasyon manangon kay ni. Roger. Okay, yan partner, ang informasyon digdi sa lawas, garay, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan po tayo, bandugin natong istorya. Hali po dyan, mga tugang sa lawas. And, mga kapatid, matindi adi. So, city government, so, sangguniang panlalawig, ang panlungsod, inaprobaran po mga tugang itong proposal na 30 million pesos para ibakal ni nagkapirang mga ekipahe, mga auto, mga tugang na magagamit sa recovery and rehabilitation kan syudad. Ansaro sana sa tuyan ng atensyon itong pigsasabi kan mga enot na mabakal mga tugang ang city government ninsa diri nindang amphibious excavator. Sana tapos na so committee hearing mga tugang na engineer nung Ibo. Tapos takay ni kung anong klase ng excavator na ini. Na babakalong kan syudad. Dakula
O sadit na pwedeng puminetrate diyan sa mga saradit na salog ta. Di ba? Garo nasa committee hearing pa si Engineer Nong. Ha? Di ba, pagdaitangon niya naku ang sa primerong salbo, di taud-taud sana. Ayan, sabi kaya, baka ngayon nasa committee hearing pa ako kayan, o baka ngayon tapos na ako sa committee hearing, ako sa SP. Yan. Okay? Taud-taud po, ano? Apudan tagiraray, kuning kaso man. Asaro pa, mga tugang, apera duman sa amphibious excavator, igwa pang sarong bihikulo na itong self-loading, na babakalon, tangani na mas makaskas ang pagresponde duman sa mga pangaipo. Sa bagay, tama po yan, nahiling na po sa problema kung ano. And nahiling naman sa solusyon mga tugang kung ano. Kung nga kita mga tugang minalubog, tabata nasa below sea level na nga ni po ang syudad. So dahil sa nag-expand ang mga buildings, mga tugang, so dating mga nagsiserving kaldera o sarang, kumbaga, istakan kan tubig, dahil nagibo ng subdivision sa iba, nagibo ng mga tugang na mga building, warehouses, so iba, so natural sa madalagan, mahanap din kabaaban, so yun na po yan. So ngunyan, apera dyan sa mga basura, mga tugang, pigparatarapok sa salog, so kay puwan talagang kalkagan. Nahilig man so epekto, mga tugang kan ginibong pagdraga, dyan po sa may Makabalo River, nakanagparauran, minalang ka mga dito, pero na wara tulos na nakabuelo na. But then, ang critical is yung pasiring dyan sa itaas, na pasadit ng pasadit, mga tugang, ang kunyan, ang mga salog. So, ang challenge is, paano mo yan kung sa presenteng pigagamit na amphibious excavator, dahil man po pwede makalaog, tadakulaon, di ba? Pag-abot ka niya sa orino, tandain na. Di, yan po ang problema. So, duman sa mga saradit, nabanggit ka ito ka naging guest mo ni Father Momoy, si Engineer Ibo, na may proposal man agad na magbakal ng medyo sadit na amphibious excavator na pwedeng lumaog dyan sa mga areas. Ewan natin kung ito ang bibilin o baka kung malaki. Titingnan natin maya-maya lang po may may pigatindihan pa kayang SP committee hearing si Engineer Ibo. So nag-text man sa kuya na no probs ngaya na mag-istoryang kita sa aire. Diba nga tapos na kayan so sa kuya ngayon na SP hearing sa sa sangguniang ngani. Okay, so taon-taon dun mga tugang. Duman sa mga kababayan good morning kay partner Joel Barameda. May nabasa na naman sa Bakakay. So kataning mga digdi na abasan sa bagong maaga, duwang cellphone ng kino, abuda kwartang mga 2,500, sus Mariusip. Ingat ka mo Yan, nagsabi na, wag niyong, sa panahon na ini, na medyo hikahos, dako lang na pwersa dyan, nakapit sa patalim. Pero dapat ay pagtawang po ng tsansa na makagibo ng krimen, ang sarong kriminal. Di ba? Kapag may nasirip yan na pagkakataon, talagang matira yan. Diba? Pero kung maigpit kita, dahil tapag tawan ng tsansang mabilog so triangle of crime, di ba? Yung oportunidad, di ba? Yung kapabayaan di ba? Magdublit rangka kang pinto asin bintana. Tangani po na dahil makasingitan. Tadipisil. Maluyan na nga ng buhay, nakabasang ka pa, lalong maraot yan, di ba? So yan po tabi, mag-ingat na sana.
magpasiguro po kita tabi at dipisil dako lang mga nag-approve siya. Now, saro pa sa pig-text ko kasubago, inapudang ko, si si Regional Executive Director Rodel Tornilla kan Department of Agriculture, ta very vital po ngunyan, mga tugang ng mga panahon, ang papel kan Agriculture Department. Be it on a national scale o sa lokal. Ta may hagyat mga tugang sa tuyang mga ahensya di gobyerno kung paano matabangan sa mga farmers to increase their production dahil iyan sa nang pwedeng makasimbag mga tugang sa gabat kang pandemyang hampang tangon niya na so epekto mga tugang nagralangkaw sa presyo kan mga produkto. Daiman makadugang nin sweldo siring kang pigahagad mga tugang ka mga obrero dahil bagsak nga ni. So iba nga ni nagsararado and so iba nagkaigwa ning scheme rotational. So iba pigtatargatawan sana naman dahil naman nagsisweldo ning regular kundi as hindi man nagralawag na sa trabaho kundi pigsusustiniran sana naman kada bulan ning bagas as hindi ba pampangaipo para lang masiguro na the moment na nag-operate na sinda may empleyadong ready to serve. Diba? So arog na kanso scheme. Pero kanakaagi pong aldaw talagang inipos si Congressman Joey Salceda, ekonomista, di ba? Talagang nahiling niya mga tugang kung paano sumadsad at paano ang mga dapat nagibuhon para bumangon ang ekonomiya. Sa nahiling niya para dahil kita masyadong magulpi, dahil magparalangkaw ang inflation rate. Iyo po inina, sabi nga ni Kayan, palangkawon an produksyon kana ano nangyari? Nangyari? Dilaw nagsinyal. O di, iyo po yung sabi niya, mga tugang, para ngayon sa nasyon na mag-survive sa probability of an economic disaster, dahil lang po sa high inflation, hababaan produksyon, as in may mga unemployment, dahil lang po sa COVID-19, ang kaipuan ngunyan mga tugang, iyo po ang takusugon ng agricultural development. So reach out ta mga tugang si Red Tornilla, kaya lang natsimpo man na sa oras tang ini, igwa man sindang pag-uroron online ni na Secretary Dar. Tapotong kukuta, takasodma, mga tugang naging bisita man si Secretary Dar duman sa laging handa press conference with press briefing with Secretary Martin Andanar. Tapos si Mayor June Aguas, kan Santo Domingo, bisita man duman and may hinagad si Mayor June. And inorderan ni Secretary Dar, si Director Tornilla na mag-realign daan in fondo para makatipon nin pampairahay as in pag-repair o pag-rehabilitate o pag-expand o pagpagayon kan existido na slaughterhouse diyan po sa Santo Domingo. Taday kaya kan lokal na gobyerno kung sa lokal sa nindang pundo. Garo 10 milyon ang kaipuhan. Kan madangog ni Secretary Dar ang kahagadang kan alkalde, may pinorward naman dang talagang request sa regional office, pinag-course through para padaraduman sa opisina na Secretary Dar. Antimano, nag-order Secretary Dar na ngaya, i-orderan niya Secretary Tornilla na maghanap ng pwedeng ma-realign na pondo, tangani ngaya na mapuna na ang patrabaho. E kung daiman ngaya, halat-talaton ta ngaya duman ngaya sa pigbubusol ngo niya na Bayanihan 3, ta duman ngaya pwede makakonsigir ki pondo. I hope na may mangyari man talaga di. Ayan.
Kundi sabi ni Secretary ni Red Tornilla, may meeting nga kumar kay online kay Secretary Dar. So sabi ko, siguro, baka sa aga na sana tabi kita mag-istoryahan because marami tayong ipapalo up sa kanya, di ba? The only thing, and pwede tayong ibuon para sa production talaga, ma-increase ang production is yung tutukan talaga, yung plant. Plant. Di ba, na program. Eh, na pera kayan, siyempre, yung ibang programa na pera kang pagtanong mo, dapat, so, tinanong mo, proseso mo, di ba? Tanganin na mas diretso po, mga tugang, maging diretso ng entrepreneur, iyan po na mga kababayan niya to, na mga, mga paraoma dyan po sa bulod, di ba? So, yan, mga tugang, pera pa sa ASF, yung kamugtakan po kan hag-industry ta sa Kabikolan, kumusta na kita? Tapos iba, abo na mag-arataman. May mga banwa na dahil na pong mga orig. Di ba? So, yan po ang nagiging problema. So, dakulang challenge po yan. And critical yan sa gabos. Sa mga kababayan, sa mga farmers, sa mga grazers, kung ano pong mga dapat nagibuon, samantali ako sa gobyerno na pwede pong tumabang. May mga mechanization ng pinag-i-inject. Dahil po duman sa rice tarification law, may inirmark duman na kwarta na pampagibo ng mga makinarya na nganing ma-expedite ang pagpoproduce, maging moderno naman. So yun na po yan mga nangyayari. Kaya duman sa mga tagabagang tabay niya to, abangan ta na lang siguro sa mga masunod. Pero sabi yan, tama yan si Congressman Joey, na sa panahon na siring po kayo ni, dapat masustiniran ta na may pagkaon kita, na dahil ta masyadong iasa sa merkado, tangan di magparalangkaw. Kung yung baga, so, law of demand and supply. Pag maraming demand, kulang ang supply, mahal. Pero pag maraming supply, kulang ang demand, barato. So, balik kita sa dati. Tangon niyang paano bagad yun para makusido, mapasiring sa saod. Pira nang gigas sa makusido ka, matricycle, mabakal kiswa, kamatis, ubos kamote o kangkong na pwede masanang tumubo sa natad o sa likod ka narong mo. Pwede sa masitira. Nga mabakal ka pa. Di ba? So yan ang pig the drive, pig po point, mga tugan ni Congressman Joey. E na pera ka yan, siyempre natural, kung gusto mong i-boost ang agriculture development, arogon mo ang pigigibo naman ni Congressman Didi sa 3rd District, na ang gabos na mga nakatiwangwang na daga, mga tugang, pipatanuman, nagpun sa root crops, ngunyan may mga vegetables na, asin iba pa, ayos baga ang pagkaon ninda duman, so food security, nakakasiguro sinda. Dahil sa igos kan mga women planters, asin siyempre, sa igos man ni Congressman Didi, na suportaran. Na habang nagtatanom, pigirarasyonan niya ki bagas, asin ibang pangaipo, tangani na dire-diretso na sa nilang magtanom. Di ba? Yan, nahilingan sa produkto, yung DTI, yung TESDA, asin iba pa pati ang Department of Agriculture, na ogma. So ang resulta, nagparatao ng mga gagamitan na mas lalong makakapakusog ka na agrikultura duman sa 3rd. Sana araw po kang gabos. Di ba? Tangani na maging okay man ang gabos na mga pangyayari. Ayan mayroong sa Pulangi. Piko pala og ang mga aki na less than 10 years old. Ayan ipaputa na lang po inidang kay Jimmy. At may mulda dyan sa Pulangi. Na pigpalaw ang less than 10 years old. Di ba bawal lumawas ang 10 years old? Di ba? Ayan, bawal pa mag-mowing. Ayan. Pakiano lang tabi pakicheck nito yan, yung mga kababayan ta. Mga na less than 10 years old, dahil nga pig-alaw. 10 years old above dala pwede. Wag lang establishment. Pero ang ilang kung dahil. Di ba? O yan,
Pakipalap na lang tabi, Jim. May mga concern kita na mga kababayan. Sana sunodon na lang po tabi yung mga yung mga ipinagpapaotob kang mga batas. Tangani, para sa tuya masanay, para sa kaligtasan tayo. Okay, di taon-taon lang, mga tugang, tabalon ta po, magbalik ta na makauron si Engineer Ibo para mas maliwanagan kita anong klaseng mga ekipayan na babakalon kan City Engineering, kan local government para sa City Engineering Office. We will be back. Tano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Big Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakalaog naman ang African Swine Fever o ASF sa MacArthur Asinpalo sa Leyte. Iniyan kinumpirmar kan Department of Agriculture Eastern Visayas kung saan na irehistro ang ASF sa barangay Kauswagan asin Liwayway sa Banwaan kang MacArthur asin Sitio Banog, barangay Bara sa Banwaan kan Palo. Daylan digdi pigibukan lokal na gobyerno na mapugulan ang paglakop kan ASF. Pangapudan sa mga hog raisers na isurrender ang mga urig sa nasa laog kan 500 meter radius sa mga apektadong backyard farms para dai maglakop ang ASF. Enot kay ni na irehistro naman ang apat sa apat na banwaan kan Leyte ang kaso kan ASF. Yan ang pangalas 11 bareta halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Maggie Magic Sarap, nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Ginebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxbeat! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxbeat! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxbeat! Maxbeat, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang, kulang! Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba? From your home, Mga dugang, balik na po kita sa programa. Umandar eh. Anong nangyari doon at umandar yun? Musta na? Ayos pa ba? Ang buhay natin, kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Ayan, pause mo yan tayo. Pause mo yan, bro. Pray until something's happen. Sabi nga ni Kayan, ha? Kaya duman po sa mga kababayan natin, ha? Ingat po kita tabi. At ang COVID ay nandiyan pa rin. Alright? So, maggano lang kita, magpasiguro lang po kita. But then, sabi nga ni, di man makapugol ngayon duman sa ibang mga aktibidad na dapat niya itong giribuhon. Ha? Ayan. So, duman sa mga kabarangay ta, kung may mapabakalan na po ng cellphone, di na pagbakalon ta, baka inabasan. O, ipacheck muna. Kadakol ngunyan ang nabibiktima kayan po ng mga karabasan ngunyan, no? So, ingat po kita tabi. Magpasiguro, di magparakaraturog sa pansitan. Alright, di pa nagsimbag si engineer kung pwede na. Baka nasa ugada pa kang hearing, ano? Para po naman sa mga kabarangay ta, duwang aldaw ng daining kunyang albay, ade. Duwang aldaw ng negative, kaya lang ngunyan, iguana naman. Ang nangyari na. Di na nga, tipay nga lang kitang kiduang aldaw. Naging duwang aldaw, negative ang albaya. O ngunyan, iguana naman. May duwa. Saro dyan sa Poland. Saro sa Ligaw. Yeah. Ha? Ayan po tabi duman sa mga nag-aabang, ano? Ay, nako. Tingnan natin, mayroon bang wala. Buti walang namatay ngayon. Ha? Walang namatay. Ayan, kundi
dakol-dakol pa manggiraray ang ano yan, ang mga reported na kaso, mga tugang, may 14 sa Bicol. Okay? O yan, kaya naman sa mga kababayan love your life, mga kapatid. Di magparadunonong. Kung di manalakawon dyan, saan ang una kita? Kasiguro lamang. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madamay pa. Kaya po, ingat kita at pag nadali ka, ang bilong na pamilya, damay, pati na sa mga amigo mo, asin po sa mga kapitbahay mo, kung saan ka naka-star, mga tugang nadadamay sa contact tracing. Kaya po pag maglikay na lang, di ba? Ayan ang pinaka-essence kung atapig ko pa face mask, face shield, distancing, hugas ting kamot. Yan ang pinaka-basic. You know? Pero sabi nga dapat nga magbakuna man giraray, iyo po yan mga tuga ang ultimate na proteksyon. Di ba? Whether it's 50% efficacy, mas meron yan sa igwa kaysa dai. Okay? Bueno, mga tuga, Hans Galero, nasa linya. Kadetalye ta daw kung ano ining mga resultangon yan garo ang albay pagkatapos magpahingalo ng duwang aldaw tinawan man ngunyang kidwa na positibo. Hans, kami na Hans. Marinaaga Sir Mar, marinaaga sa mga parantabay, 14 na bagong kaso ng COVID-19 na nai-record sa Kabicolan. And tama ka dyan, dawa ang nairehistro sa probinsya kan Albay, parehong sa tercer distrito. Ayot kini sa syudad kan Ligaw, in sa Rukman giraray ko niya, na kay giraray ng COVID and banwaanin pulang Albay. Uy, meron na rin sa Poland. Yes, sa Poland. Sunod kayan, sa Camarines Sur, igwang doon na i-registro, tigsaroan ko sa Kansor? Kansor doon, at tigsaroan ka and Lagonoy. Kabusaw and Lagonoy, tigsaro? Yes, ang Okay. magbatean sa kantong ko niyan, kailan tatapos na i-registro sa isla, natok ini sa syudad ka Masbate, anduwa sa Aroroy, and tigsararoan Baleno, Katayngan, Dimasalang, San Fernando, asin Uson. Sampulo sa Masbate. Roger. Ayun. Ang pinakadakol ang Masbate City. Roger, tabi. Alright. Sorsogon, wala? Sa Sorsogon, Catanduanes, and Camarines Norte, wala ko tanin panibagong kaso na nairehistro mo na pagkaldaw. Ay, very good. Yes. Okay. Kaya pero kaya Sir Mar, good news pa din sa umara ni naidagdag na COVID-19 fatality sa Kabicolan para sa aldaw nini, and igwanin 21 man na naka-recover na o nagrahay na sa nasambitan ng hela. Ay, salamat sa Diyos. May 21 dakol-dakol ini ha. Yes, ay dako dyan sa Masbate, at 16 sa Masbate, tuloan kam surenduan sa sugon na nagrahay na sa nasambitan ng hela. Ayun. Walang nag-recover sa Albay. Ora. Sige, pila na pala sa Albay ngunyan? Ang agaro sa Albay, dakol naman ito garo in the more or less ito nagalit bagay siya, dito sigurado. Dakol na ang Albay, ani? Yes, oo. May nagkaparadugang. Okay. Anyway, ang importante ngunyan, daing nagadan. Yes, daing nagadan ngunyan. Okay. Ang total na kaso ng COVID na narinig sa Kabicolan, puuntakan na bulan kan Marso,
Tagod sa bulan ng Pebrero, ngunyan na aldaw nini, 4,501, mantang halang kao pa talaga ang aktibong kaso tadailan sa 614 pa ini, susog sa report kay Pinalawas kang DOH CHDB call. Okay. And tayo Sir Mar, ang mga dagdag na impormasyon, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, mga tuya po. Ang COVID update, ganyan po na daw. Ayan po yung resulta ng test na suhapon. Okay? Liluasin kan DOH the following day. Ganyan po. No? So, ayun yan. May 2 po sa Albay, saro sa Ligaw, saro sa Pulangi. Kung mga taga-sain po yan, anong status kayan? So, kunya na po ang mapaluwas kayan. So, LGU concern. Okay? Ma-post mo yan doon sa indang kunyan. Facebook, mapaabot man yung information yan ng mga tugang sa tuya ng mga kababayan. Alright? Okay. Then, duman po sa mga taga-Bagantabay niya to, padagos lang ang pag-ikmat tangani po na maray na itong ligtasan na kita asindainin itong kunyan kamatian ta dipisil baga sa panahon na ini na may krisis na may mati ka pa. Di ba? Lalong madudubli ang sa imong pasanon. Pag-arog na ka ng sistema. Talaga pong sabi nga ni kayan sa pagkakataon na ini kay puhanta na magpasiguro bako sa na para sa sadiri kundi pati na sa tuya pong pamilya. Tayo po yan ang dapat na mangyari ta depisil kung may nagkakahilang po sa pamilya. Lalo pa yan na COVID na dahil pa po nin bulong talaga na dapat niya to na asahan kundi na sa tuya sa naman ng mga kamutian. Okay? O bueno, mga tugang, duman po sa mga kabarangay ta, may paabiso po ang Commission on Elections in connection kan preparation para sa 2022 presidential and local election. Okay? So mga day pa nakapagparehistro, mga tugang, day na maghalat kan deadline. September next year. Kundi, September ngunyan, na taon. Kundi, ngunyan pa sana magpasiring na kamo dyan. Mga tugang, taang COMELEC, bukas na sinda, mga tugang, para mag-register, kada Martes hanggang Sabado. O yan, mayroon ng Sabado. Para ngaya dahil na ngayang rason, dahil ang dahilan, tapos iba siyempre may trabaho, so iba ngayon nag-eskwela, so iba ngayon may piglakaw, so ngunyan tinawa naman po ning Sabado from 8 o'clock hanggang alas 5 po ning hapon. Okay? So sisayan mga, maparehistro. Siyempre natural, primero, dapat Filipino citizen. Di ba? 18 anyos ang edad bago ang aldaukan eleksyon sa Mayo 9, 2022. Yan. So kung pigiling po ninyo na mga 18 na kamuduman, bago mag-9, magparehistro. Yan. Naka-star sa Pilipinas, nin sobra sarong taon, o anom na bulan, o sobra pa, sa lugar kung saan gusto ninyong magboto, bago ang aldaukan eleksyon. Yan. And then siyempre, bako kamong diskwalifikado kan lay. Yan ang mga pwede pong magparehistro. Ha? Okay? Simple man sana ang pagparehistro tabi, mga tugang. Primero, para maging madali, magdumang ka mo sa website kan COMELEC. Yung comelec.gov.ph. I-download ang form as in i-print nin back-to-back sa long bond paper. Tapos fill up ng mga impormasyon na kaipuan duman. Dahil na pagpirmahan ang forma. Ayan po tabi, maliwanag. Ang next step is
dumuman sa Office of the Election Officer sa sendong lugar, isumitir itong application form na dinalo nido asin pinilapan, asin magpakwa mga tugang nin biometrics. Okay? Halaton asin kwaon ang acknowledgement receipt o yung stub na itatao kan election officer. Ha? Iyan po tabi. Uliton ta, poon mga tugang sa February 15, ang opisina kang COMELEC bukas poon alas 8 ning aga hanggang alas 5 nin hapon, Martes hanggang Sabado. Iyo. Bigwa ng Sabado, ha? Okay. So yan, mga tugang, ang mga, anong dapat inundarahon? Ay natural yung validong ID. Okay? Sa di rin yung bullpen. Siyempre, para maiwasan ang surublian bullpen, pwedeng mag-transfer. Face mask, face shield, asin alcohol. Dara ka mukha. Okay? Rin ang deadline. O dahil ako magalat kang deadline. Ha? Ang deadline, mga tugang pagparehistro, sagkod sa ika 30 kan September ngunyam pong taon. Ha? Dahil extension yan, September 2021. September 30, 2021. Iyo po tabi yan ang mga impormasyon, mga tugang na ipipaabot po kang Commission on Elections para po sa Indo. Tangani na makapartisipar kamo sa pagboto, mga tugang kan presidente, mga senador, mga congressman, mga gobernador, mga bukal, board members, mga alkalde, vice-alkalde, asin mga konsihalis. Iyo po tabi yan. 2022. Ano daw ngayon ang sistema kan election sa 2022? Aday, yan pa ang satuya po na hilingon kung anong sistema. Tamay pigara dalam baga. Ano ngaya? Piling yung pangampanya online na sana? Kundi siyempre may problema man ta. May mga lugar, lalo sa lokal, may mga lugar na dahil man po ning signal. So, talaga ngayang kaipuan ang house to house. So, pigalat pa yan, pigdideliverar pa naman sa Manila. Ano bang sistema? Ano bang pwedeng gawin? Ha? Because of the COVID. Siyempre, natural, bawal ang tiripon na sobra sa 10. Di ba? Tapos, bawal ang arabrasahan, ang biso-biso. Wala kung na talagang limitado sa naan sa tuya pong iro-iro. So yung the usual na karampanya, garo da mamamati ang kimaray. So may mga template, asin iwan natin kung anong sistema. So may mga suggestion na ngaya online na sana. Maray ngaya kan sa national sana. Paano sa local ngayon? Talaga yung dapat na saro-saroon mo mag-aus-taos ka? Yan ang challenge. Ha? Garo ngaya unfair man anduman sa mga daing kwarta. O natural, siyempre natural. Kung gusto mo ng online ngaya, mapakabit ka ng internet. Gura nang pakabit ng internet. Mapakal ka kay maray-ray man na cellphone na kurukas-kas man magbasa ka ng internet. Tani na makakuni katulos. Ay, magastos ngaya. Tapos malud ka. Ayan. Selling nindo, pwede po mag-lockdown giraray. Halaw yun ang COVID na, hindi pa nagad nawara, grabe na pagtios. Alam po ninyo, okay lang na nandyan siya. Basta na importante, hindi naglalakop. Iyo, ayaw kang kaipansan na pugulan tang maglakop. Di ba? Halimbawa, may kaso nga ng COVID, may COVID nga talagang nandiyan sa Pilipinas, dahil pa talaga nawaraan sa enterong kinabanday pa nawara. Although may mga pigsasabi na ngaya, magayon ngayang resulta sa France. For the past 2 days ngaya, after na mabakunahan, mga tugang, so mga residentes duman, nagbaba ngaya, so bilang ka mga kaso kan COVID. Abay, di magandang balita, ha? Tuyo man yan mga tugang, an kabautang kan iba na mga lugar sa Kinaban, including the Philippines.
Sa Pilipinas, ang target na mabakunahan is mga 75 million na Pilipino. Sabi, each and every Filipino, duman po sa 75 million ito, dapat nga mabakunahan para ma-achieve ito po na herd immunity. Na pag-igwa na ngay ka na herd immunity, di namang chance ang makaulakit pa. Di makabalik yan sa ekonomiya. Kundi, sa grupo sangon yan, marami pang agam-agam. Dakol pa anday na nakumbensir na magpabakuna, kaya medyo may problema. Sa ibang mga local government, halimbawa sa Quezon City, sabi mga pabarakuna ang mayoriya kan mga yaraon duman. Siyempre, hindi man sa probinsya, magkakaigwaman po ni mga pagbabakuna. Sisa yan, mga inot na babakunahan, iyan po tabi, igwanang nilatagan ng gobyerno, kaya mampakiurong baga na sunodun ngaya. Tamay nagruluwas ko niyang bunjing na igwanang yung mga kumpanyang igwana. Ipa-investigaran baga. Dapat ngaya, sumunod sa vaccination plan o program kang gobyerno. Sa vaccination plan ba ng gobyerno, ang primero, maski sa WHO, ang primero talaga, medical frontliners. O yan, so mga inot na talagang dapat na bakunahan because they are the ones exposed mga tugang sa COVID patients. So dapat maproteran sinda, dahil sinda maulakitan, tanganing dahil man makaulakit. Asin dahil nang may magadaan, mga tugang na mga health workers, tatapag na nadali sinda sisay maataman sa to. Iyo yan. And then sunod, so mga nagtitios na senior citizens. Di ba? Iyo po yan ang sunod sa linyada. Duman sa mga health workers hanggang sa BHW as in births, kasarabay pala niyan. Lininaw tang kaso saro duman sa kay Dr. Eddie Durutan. Ano niya ko yan, sir? Hanggang sa barangay iyong ngaya. Pag sinabi niyang frontliner sa health, medical, kasabay nga dyan so barangay health worker, tayo nga so nag-aaranap bagang na printira dyan sa barangay. Kasabay yung birth. Di ba? Sila sa mga first salvo kantatawan po ng bakuna. Pangyari, adi. O de, sunod, indigent senior citizens. After ka mga indigent senior citizens, so other senior citizens. Pagkatapos, ang sunod na sa mga essential workers na. Iyo, okay. Ano ni? Sabi, ang mga daing trabaho, disqualified baka abil bakuna, taday man pagkinabi sa ekonomiya, dahi man po tabi. Gabos man nga ni, babakunahan. Kaya lang, may mga prioridad sa nanguna na dapat po na tawanan ng bakuna. Yo. Ang target nga ni is 75 million. Taan 30% kaya kang populasyon ta, baka tugang kumpuesto, 30 to 35% kang populasyon ta, kumpuesto kan mga jóvenes. Di ba? 17-year-old below. O dahil pa man sila pwede bakunahan. Di ba? Kaya, as much as possible, dapat bakunahan sa mga vulnerable sector. Tangani po na daing magadan, daing maulakitan, daing makaulakit. So yan po so plano. Di ba? Magtiwala na lang kita kung ano po ang maray. Di ba? Sabi nga ni kayan mas maray na ngayang igwa kang pandepensa kaysa daing day talaga. Pero kung mo talaga, dyan nga day. Kung mo talaga, day ka magluwas arong. Diyan ka sana, sa natad mo. Imposible man na bako man na airborne, di ba? Oh. Pero kung arog sa muya ngayon nagtatrabaho kami, expose kami dyan sa luwas, natural, mapasiguro kita. Di ba?
Halimbawa, lalo na kung halimbawa may kaibahan ka sa arong na may comorbidities, na madaling maulakitan halimbawa, madaling ma-infect, abay na para mapasiguro ka ta. Baka man lang sa buhay mo ang isipon mo, kundi pati sa mga kapwa mo kaibanan sa arong. Kaya nga ni, sabi ba naman sa kantakan mga Ramos, saro sanaan maulakitan sa arong, damay gabos. Di ba? Dapat dyan mo na i-apply dapat Jing, so, makibaka, huwag matakot. O, dapat yan, magpabakuna, huwag matakot. Kung may pagduda, mag-apot po kamo sa Department of Health, sa BHW nindo, sa mga health workers nindo, para mapaliwanagan kung mamanago dyan sa bakuna na yan. Dahil Sabado baga, expansively diniscuss man yan, mga tugang ni Doc Chris. Tapos duman sa mong programa ni Father Momoy, diniskutir man po yan, mga tugang, kan sarong Filipino-American priest. Mga tugang, padi siya, pero doktor siya. Saro siyang molecular biologist na nag-adal manangod sa COVID, sa coronavirus, pagkatapos sa mga bakuna. Pinagdiskutir baga dumaan kung paano sa pagproseso kang paggibo, anong platform as in teknolohiya ang ginamit kan may iba-ibang mga vaccine. As in na mga vaccine ang aprobado na sa Pilipinas para magkaigwa ng EUA. Yung EUA, di ba? Iguana, so Pfizer at saka AstraZeneca. The rest may application pero dahil pa po bibaba kang FDA. Alright? So yan. Kaya lang siyempre may challenge pa. Pag Pfizer ngaya, tsaka Moderna, na dapat isaray mo sa negative 70%, malipot pa din sa Antarctica na freezer. Dahil man kita kandig sa probinsya. Bidit sa nangan igwa kayan, kaya iyan nga ang importansya kung nga tata ang Pilipinas nakikipagnegosyar mga tugang sa India, sa Russia, asin sa China, dahil ang mga bakunang pigprodusir kan mga ini, pwedeng isaray bonjing sa refrigerator na parehas kanya aunsan sarong nindo. Di ba? Tapos gayang efficacy ibaman. Tapos ethically ngaya, ang pagkagibo ninda, bakong arog kan itong Moderna at saka iba pang mga gineribo sa West, na ang ginamit na platform sa paggibo mga tugang, ginibong garulong na dan para mabilog sa bakuna, so fetus, gada na fetus na babayi. Iyo ito na ang ginibo. Kaya ngaya, uning ngaya, na ibang bakuna, ang ginamit na medium o platform is, ang isinaksak sa imo, kaya ang ginamit ninda is gada na virus. Na pag sinaksak sa imo, sisinyasan mga tugang so antibodies mo na magprodusir, iyon na yan, napandepensa mo dyan sa lawas mo. Tapos after nga ito na nakaproduce na ng mga antibodies, iluluwas man sa nangyayto sa lawas mo na bakunang ito. Kaya lang, during the course of bakuna, igo talaga ngayon ng mga epekto. Parehas kaya kang pagpabakuna mo kang mga panahon na kinalintura ka, uminubagso sa imong brasong nabakunahan, tinanglay ka, matamlay ka, babloy ka, sa loob kisarong simana. After nga anday naman. Tapos 2 beses ka na dapat na bakunahan within a month. Yan ang challenge sa di. Nabatay kitang Pilipino ngaya, pag nabakuna nagkisaro, iyon na ngayon. Paano nga, haranapon nga ito. So, para maibalik sila sa vaccination center, sa after 28 days na nabakunahan na. Ayun, pero mga yan, within 28 days, mabakunahan pala yan eh. May mga expirations man. Yan pa ang saro na dideterminaran, pirang bulan, mga tugang, na may stay ang epekto kang bakuna. Sabi ka ito ni Dr. Father Astriaco, Nick Astriaco.
Ngaya, sa mga coronavirus na mga vaccine, bako yung COVID-19 na, yung ibang coronavirus na nagkausa ng mga kalinturas, hindi ba pa? Normally ngaya, 8 months to 1 year. Ini nga sa COVID-19, dahil tapaaram ta. Pala, dahil nga ni, sarong taon pa sa nagigibo. At so, kung yan may ireneksyonan, na dyan yan maaraman kung hanggang no rin siya mag-stay. Yeah. Okay, so basta, dahil man po yan itutudok, mga tugang sa Indo na, dahil nag-agi sa magkakanigo na mga pag-test o examination. Pasiguro man yan. Di ba? Dahil kung magpararumdum kang dingbak siya, tadingbak siya kaya na politika ito. Di ba? Hanggang niya dahil may mga istorya sa nana, pero dahil man napapatunayan medically and legally na talagang ang guminadanduman sa mga aki, dingbak siya talaga. Ay, gagawin nyo, may mga kaso ko, wala pa eh. Ayan, iba man nga ito. O iba man ini. Anong gusto mo? The choice is yours. Di ba? Dahil man nga piritan iyan. Ayan pa, no? Halimbawa, ika nasa sa vaccination program bagay ning slot. Ngaya, ika ngaya Mardila, senior citizen ka na pobre. Ika na nga schedule mo niya ngayang Martes. Tagabot ko duman, abo ko tabi, bossing, pabakaw na. Papapirma kong kaning waiver bunjing. Na ika, abo mo magpabakuna, mapirma kang waiver. So silat mo, mahal ito sa imo, ikakagkaduman sa udyan. Tanganing, isalida so gustong magpabakuna. Ngunyan, dumang ka sa udyan, kung kaso magdesisyon ka na magpabakuna, dumang ka na sa udyan. Di ba? Ano oras na sa oportunidad mo na maprotektaran ka sa amay na panahon. Yung nga na, pisasalbar ka ika may mati. Ika madaling maulakitan ngayaw. Arog ka ng sistema. Alright. O mga tugang, oras niya to, alas 11:41 na ning pag-aga. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di ba mag-Maxbeat? Maxbeat. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin-lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaob. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Aramon ang pinakabagong impormasyon manungod sa COVID-19. Hali sa mga pinagkakatiwalaang otoridad. Siguraduhon ng impormasyon hali sa malalaoman na tagapagtaram kad
Department of Health as in World Health Organization o an sa indong mga health workers dahil sinda ang mas nakakaaram kung ano ang tamang abiso na dapat itao sa sarong lugar tanganing maprotehiran ang sa tuyang mga sadiri. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, nakadugang 13 minutes bago po mag-alas 12 pagkaudo. Balik po kita sa programa. Aramon Yato na pong aldaw. Hello po sa kay Joel Sirio. Good morning, Sir Mar, watching Quezon City. Thanks pa shout out dyan sa San Roque, Santo Domingo, Albay. Yung mga kapatid. Diyan po sa San Roque, si Joel sila nang ngumusta. Maria Aleja Romero. Hello po, listening from Sipi Daraga. Sirima si Meran Bermundo is watching. Leisa, hello po, listening from Ginubatan Albay. Alright. Bueno, dagdagan tapo ng istorya ali po dyan sa luwas. Nasa linya sa itong pag-iriba. Partner Luis Barcera, nasa linya The Flash. Let's come in. Salamat abi partner Mar, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Pigpupo na ng puntiryahon an mga kapitanes di barangay. Digdi sa syudad din Legazpi na biktimahon kan mga scammer na nagpapamidbid na si Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Bititakan, Legazpi City Police. Ini makalihis na ipag-unambitan sa DCGB News
ni Kapitan Armando Toledo Kanbugtong na may nagpamidbid sa iya na certain na ano na initabi partner Mar, si Chief of Police Rodelon Betita, pero iba manurosimbag. Ang number tabi kay ni partner Mar na pinaggamit, iyo ang number na 0960-516-2505. 0960-516-2505. Nagpapigapot kay si Kapitan Mando Toledo kung may pwedeng mairekomendar na caterer. Tapos, aalaton da sa simbag, ta may gigibuhon da kara Chief Betita, kay ba sa mga guest. Alagad kan pag-abot ni Mando Toledo sa pagbasiring sa Legazpi City Police, day man din pagkaisi kay ni si Chief of Police Betita. Kung kaya dahilan kay ni nagpaluwas manin abiso si Kapitan sa paagi kan DCGP News na dahil magparapaniwala sa mga nagpapamiritbit na mga unknown number na pinagagamit ang mga midbit na mga personalidad digdi sa Legazpi, tangani ng dai mabiktima kan mga scam kay ni. So nagdududa si Kapitan, pig-reply ini ni Kapitan na tibaad no, manluluko, bahala ka nga yakap. Bahala ka nga yakap, never mind na sa nangayata, dahil kang tiwala sa ko. Bagay man yung pinagunabitan kang Kapitan, nanhipi, di man kay ni Mataram. Asin kan pag-confirmar niya man agad kay Chief of Police, sabi ni Betita, bako man nga ako yan, tayo pa man nga yung numero ko. Kaya digdi sa Legazpi, bako sa mga nagkapirang mga individual na nakakareceive ni mga manlain-lain na mga text messages na ipinagagamit ang pangaran kan Hepe, alagad pati mga kapitanes, partikular na digdi sa Bugtong, susog kay Mando Toledo, pati sa kuta na di tanang maging biktima. Yan tabi partner Mara, mga dagdag na istorya, hali digdi sa luwas, ako po si Luens Bursa Barcena. Thank you very much. Ayan. Sabi na, pag-alis sa daraga na mabiktima ng Kapitan, malipat sa Legazpi. Tapos doon mga sa Chief of Police sa daraga yun, ginamit man. Ngunyan, ang aram ko si Chief Betita ka nakaagi, nagpalos na yan ng abiso na di magparatubod-tubod sa mga nagagaramit kan mga pangaran ninda. Ha? Ayan, pasiguro lang po kita tabi, pag naapudan ka mo, may negosyo ka mo, kumpirma ron nindo nin personal, duman sa tao, bago ka mo magpasumiter dyan, dahil nanggad ka mo magtaon ng kwarta. Iyo, takadakol mo niya ng mga data masabutan ng sistema. Maka-aprovechar sana sa kapwa. Kaya po tabi, pasiguro kita. Huning nga may nagapot sa kuya. Sabi digdi, Papa Mar, totoo po ba yan na Masamart Marketing? Magtao kada kwarta at least 5K tapos 30% ang kita monthly. Hapot ko po sana ta may mga nagtatangro. Ang aram ko kay ni kunyan ini manay. Ano nga nito? Networking. Di man ini na, kung di kakaini magiro, di man matalubo kwarta mo. Ano dyan? Di ba? Kaya, para sa dagdag na informasyon, mag-apot ka po sa DTI kaan. Pero yan po tabi na masa marketing, nakita ko yan sa YouTube. Ano yan networking, pyramiding. Di ba? Kung day ka man magiro ka, na may pikubakal ko ng produktuan, day man matalubang kwarta mo. Day ka man na-recruit, di ba? Kaya, wag na, ano na lang ka mo. Sariling sikap na lang. Sariling sikap na lang magnegosyo. Ay! Sinong gusto ng Batangas Longganisa? Ayan, coming soon. Bago naman kitang racket, Jane. Kahit po na sustiniran tayo ng pangyayari nyo na panahon, dapat na apwera kang sweldo, mayroon kang ibang pagkakitaan. Diba? Dipisil ang buhay. Alright?
magtaranom, di ba? Igwaman sa naning, sabi tayo, mas dahil nung kaipuan ng may lotik ang dakula. Dahil man kaipuan may lotik ang dakula, kadakol po na pwedeng gibuhon, di ba? Kung nakaagi bagang simana, sinaisay ko sa Indoso 11. Actually, 18 ito, pero 11 sana na mga gugulayo na pwedeng dong itanong, maski day kamong natad, sa container sana. Diyan sana sa baris bisang ka narong nido. Kaya sa laog sa may sala-sala nido, laog nido diyan pwede. Di ba? Kung narong doon ni Supinichur ni Father Momoydig, di na manungod po naman sa small green vegetables na dahil mo naman kayo po napadakulaonon to na mag-mature. Pwede na yung saralit sa nabag nagtubo na mas nutrient pack na ito eh. Yung putol-putol sa nampahit. Ako, ang pichay ko naman, ako na ipudara kulang maray. Maray man na ka na ipikto? Ayos? Nakatulong si Mana na ako, Jing, no pork, no red meat. Puro vegetable sana sa sira. Kunin ko niya sa sira, palabaw na. Nagparamahal na sa sira. Kami ni nagmalsukan, nagparamahal man sa sira. Tapos Mario, paano daw iyan, ade? Di ba, tama na magitang sira nga, na bumarato naman. Ayan ang problema na. Ate, so Oregon niya, nagbarato na tayo na nagbabarakal. Ayan, nagbarato na kidiit. Wala na eh, hindi na kaya. Hindi na kaya. Kaya po, ang pinaka-the best na solusyon kayan, plant our own food, di ba? Grow our own food, grow our own animals. Nagkapirang pidasong chicken, kapirang pidasong pato, kapirang pidasong urig, di ba? Tapos magtanong ka ng gulayon mo, edi tranquilo ka. Hindi medyo kabawasan yan duman sa bulsa mo because not everything, mga tugang, babakalon mo sa merkado. Lada, nasabi yung dumahalo nun na lada, ay sus na kulo, napisog kilada na pwedeng itanong mo niyan. Mamili isa na kamo kung siling haba, siling labuyo, o kaya yung siling bell pepper. Di ba? Marami. Kaya igos na naman ang kaipuan. Dahil mga kaipuan na may dakulaong kang lote, kundi espasyo sa ng sadit. Asin siyempre natural, di nakaaraman. Sa preparation in daga, tapos pagpatalubo kayan, tapos kung paano paghalaga kayan, di ba? So marami ka nang makikita because may mga, it's good sa may mga organic agriculturist, organic agriculture enthusiast na nag-YouTube sinda para turuan ka mo. O di, ako na dyan. O di ka na, punta ka doon sa Facebook page o website kang ATI, Department of Agriculture, marami ho na pwede kayong malaman. Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Alright, o paano? Mga tugang, iskeda na po si Papa Mar. Mardila daing iba, sadit sana. Pero tiyan. Abangan po nindo ang tandem of the year. Ang Tito ng Albay at saka ang kagandaan ng South. Susunod na sa balitang alas 12. Stanway lang. Abangan po ni Bunjing Tanay sa technical side. Siring man si June na pulis kanina. Siyempre si Mark San Madrid sa lado kang social media department sa yung IT. Siring man si Angel Mustasa sa production assistant Santos. Para po ni Sir Edwin Peralta. Telepan sa lingkod sa pagkarang kang Mega Force Patrol. Mardila, thank you, bye-bye. Fernando
Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19.